Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen, bage pe serayan Tuhan seklasis Kuala Langkat. Jenda ibenaken kami me guna bahan nyermonken kerna bahan khotbahta i bas tanggal 26 Desember tahun 2020, ntah pe Natal si peduaken. Perpulungen si nikelengi Tuhan bage pe serayan Tuhan seklasis Kuala Langkat, ope denga ibenaken kami guna menyermonken kerna bahan khotbahta i bas tanggal 26 Desember tahun 2020. Mari lebe kita ras ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu, i ja igejapken kami denga Tuhan, keleng atendu si mbelin nandangi kami kerina. Tuhan, tisik nari me, ibenaken kami me, guna ngembarken kerna katandu Tuhan, menyermonken kerna katandu sebagai persiapen man kerina serayan Tuhan i bas mabai kebaktin Natal, khususna Natal si peduaken i bas tanggal 26 Desember 2020. Makana Tuhan, berekenndu man kami kepentaren, berekenndu man kami ketenangen dingen kedamen, segelah ngasup kami ngembarken kerna katandu e Tuhan, sentudu bagi peratenndu. Enda me Tuhan pemindon kami, enda me Tuhan pertoton kami. Endesken kami ku Kam erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan bage pe serayan-serayan Tuhan seklasis Kuala Langkat. Kata ni Dibata si jadi bahan perenungenta, ntah pe si jadi bahan persikapenta, i bas menyermonken khotbah Natal si peduaken i bas tanggal 26 Desember tahun 2020. Bahanna ibuat i bas Johanes 3 ayat 14 seh ku ayat 21. Johanes 3 ayat 14 seh ku ayat 21, i jenda iogeken kami man banta kerina. Bagi pegancangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si suruh Dibata ipegancangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab Dibata nuruh AnakNa ku doni enda labo jadi hakim, tapi jadi si engkelini manusia. Ise tek man Anak Dibata e la iukum, tapi ise la tek enggo kena ukumen, sebab la ia tek man Anak Dibata si Tonggal. Ukumen e, terang enggo reh ku doni enda, tapi ngenan ate manusia si gelap e asa terang, sebab jahat perbahanenna. Sebab kalak jahat la atena ngena terang e, dingen la ia nggit ku terang e gelah ola teridah perbahanenna si jahat e. Tapi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata, reh ia ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanna e sue ras kai si ngena ate Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bage pe serayan-serayan Tuhan seklasis Kuala Langkat, tema si seh man banta, e me Yesus kap si engkelini manusia. Jadi, arah kai si isuratken i bas Johanes 3 ayat 14 seh 21 enda, enda merupaken rangkaian percakapen antara Yesus ras Nikodemus. Yesus ras Nikodemus. Nikodemus e me pemimpin agama Yahudi, ia kalak Farisi, janah ia tuhu-tuhu ahli i bas teologi bage pe ajaran-ajaran agama Yahudi, bage pe ia tuhu-tuhu ahli i bas ajaran-ajaran ntah pe adat istiadat kalak Yahudi bage pe hukum Taurat. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan, Nikodemus enda tuhu-tuhu ia luar biasa. Ia situhuna sangat simpati nandangi Tuhan Yesus, bage pe nandangi ajaran Tuhan Yesus. E makana guna mpebagesi pengangkanna kerna kai si niajarken Tuhan Yesus man jelma si nterem, e makana i bas tengah berngi idahina me Yesus guna ercakap-cakap ras Yesus, guna ercakap-cakap kerna masalah kegeluhen, kai kin kegeluhen si tuhu-tuhu e, bage pe kai kin maksudna ajaran Yesus e. E makana perpulungen si nikelengi Tuhan, i jenda me Yesus ibenakenna me percakapen ras Nikodemus guna ncakapken kerna inti i bas ajaran Tuhan Yesus e. E makana salah sadana isuratken i bas Johanes 3 ayat 14 seh 21, i je Yesus nuriken kerna ise kin Anak Manusia e. Oke. Yesus pe nuriken kerna ise kin Anak Manusia e, janah Yesus pe nuriken secara utuh, ya, uga kin kalak si bagi ngena ate Tuhan. E makana lit konsep tubuh peduakaliken. Adi Nikodemus, ia memang konsep pemikirenna tuhu-tuhu mengandalkan logika. bahwa kalak Parisi ia tidak percaya akan adanya kebangkitan. Jadi kalak Parisi pe, ahli-ahli agama pe, tuhu-tuhu ia berpikir secara logis bahwa ise kin si ikataken Anak Manusia e, uga ka banci ka adi manusia banci tubuh pedua kaliken? Apakah manusia e harus mulihi ka ku bertin nandena makana itubuh pedua kaliken? Sementara Tuhan Yesus ijelaskenna man Nikodemus bahwa ise pe si tuhuna, ise pe labo banci bengket ku bas Kinirajan Dibata, adi la kin ia tubuh i bas lau dingen Kesah Dibata nari. Manusia tubuh i bas orang tuana nari secara daging, tapi i bas Kesah Dibata ia tubuh secara pertendin. Nikodemus ia menjelasken kerna konsep enda secara logis, secara logika, dan memang harus bisa diterima oleh akal sehat. Sementara Tuhan Yesus ia menjelasken kerna konsep tubuh pedua kaliken enda tidak hanya secara logis saja, tapi secara teologis bage pe melebihi kerna akal pikiran manusia. E makana i jenda pe Yesus ikataken bahwa ia tuhu-tuhu menjelasken bahwa Anak Manusia e, Anak Manusia si suruh Dibata e, tugasna e me guna ngkelini manusia. E makana ibabai Yesus Nikodemus guna nginget-nginget kerna sejarah perjalanan kalak Israel. I je isingetken Yesus kerna peristiwa ular tembaga, me bage. Bagi ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si suruh Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. I jenda Yesus mencoba mabai ngajarken Nikodemus kerna ise kin identitas Yesus e si tuhuna. Yesus e labo hanya terjeng guru, Yesus e labo hanya terjeng sekalak pemimpin, Yesus e labo hanya terjeng sekalak nabi, tapi ia me Anak Dibata si isuruh Dibata Bapana, e me guna ngkelengi manusia. Ya, sebab kai? Yesus pe njelasken kai alasenna engkai makana Dibata nuruh ia reh ku doni enda guna ngkelini manusia. Ijelasken Yesus i bas ayat 16 kataken, "Sebab bage pengkelini Dibata doni enda." Enda me kata kuncina perpulungen si nikelengi Tuhan. Engkai makana Yesus reh ku doni enda guna ngkelini manusia? Erkiteken Dibata tuhu-tuhu engkelengi doni enda. Sebab begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Sebab bage pengkelengi Dibata nandangi doni enda, e maka iberekenNa, iutusNa, ikorbankenNa AnakNa si tonggal, e me Yesus Kristus e, gelah ise si tek man baNa ola bene, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab kai? Sebab Dibata nuruh AnakNa ku doni enda labo jadi hakim, tapi jadi si engkelini manusia. Arah percakapen antara Nikodemus ras Yesus e tuhu-tuhu banci sidatken piga-piga makna si mbages perpulungen si nikelengi Tuhan. I ja, i jenda Nikodemus ia tuhu-tuhu ia erngena ate man Yesus, tuhu-tuhu ia atena erlajar man Yesus, alu nungkuni Yesus kerna masalah tanda-tanda sengget si ibahan Yesus, bage pe uga kin situhuna Kinirajan Dibata e. Oke. Makana Yesus pe ijelaskenNa uga kin Kinirajan Dibata e, kai kin alasenna makana ia iutus ku doni enda, janah Nikodemus tuhu-tuhu ia, ya, memujiken Tuhan Yesus, malah ikatakenna, "Kam kap guru kalak Israel, la kin ietehndu kerna si enda?" Bage nina Yesus erkiteken kai? Erkiteken Nikodemus, ia tuhu-tuhu la iangkana kai kin maksud kerehen Mesias e ku doni enda. E makana ikataken i jenda perpulungen si nikelengi Tuhan, kerehen Anak Manusia ku doni enda, kerehen Yesus ku doni enda labo hanya sekedar melayani saja. Labo hanya sekedar membentuk sebuah kelompok, membentuk sebuah komunitas pengajaran. Kerehen Yesus ku doni enda idasarken erkiteken keleng ate Dibata nandangi doni enda, e makana iberekenNa AnakNa si tonggal ku doni enda, guna reh ku doni enda guna kai? Guna nelamatken, guna engkelini segelah kai? Segelah kalak si tek man baNa e tuhu-tuhu mengerti bahwa Dibatanta e labo Dibata si suka menghukum, tapi Dibatanta si suka menyelamatken. Oke. Bagi lit sekalak teolog ngatakensa, kai nge hobi Dibata? Oke. Ya, hobi Dibata e bagi suratken i bas Pustaka Si Badia, hobina e me menyelamatken. Hobina e me membebasken. Hobina e me engkelengi. Hobina e me tuhu-tuhu mbabai anak-anakna si enggo papak, ya, ku dalan si benar. Dalan si benar si icidahken Tuhan Yesus e, e me dalan si lanai mabai kebiaren, tapi mabai ketenangen, mabai kepentaren, bage pe mabai kesenangen. E maka ikataken i jenda itegasken, bage, sebab kerehen Anak Manusia e, kerehen Yesus ku doni enda labo jadi hakim. Ya, tapi guna kai? Guna engkelini manusia. Ya, kerehenNa ku doni enda labo jadi hakim si seri bagi i bas hakim i bas doni enda. Tapi kerehenNa e me guna engkelini manusia. E maka i bas ayat 18 ijelasken syaratna, ise si tek man Anak Dibata e la iukum. Tapi ise si la tek, kena ukumen. Kai ukumenna e? Ukumenna labo langsung Dibata mereken kutuken man bana. Ukumenna e me, terang e enggo reh ku doni enda. Yesus e enggo reh ku doni enda, ya, guna maba terang, guna maba pencerahen, guna maba keselamaten. Ya, segelah kai? Segelah kalak i bas doni enda lanai erkubang ia i bas kegelapen. Tapi masalahna, perpulungen si nikelengi Tuhan, enggo reh terang e, enggo reh Yesus e, enggo reh Yesus guna mbebasken kalak i bas kegelapen dosa nari. Tapi masalahna, perpulungen si nikelengi Tuhan, manusia lebih ngena atena erkubang i bas kegelapen dosa. Sebab kegelapan dosa e tuhu-tuhu meriah, sangat menyenangkan, sangat membuat kita menjadi nyaman. Erkiteken nyamansa kita, akhirna kita enggo gedap i bas perkubang dosa e. Makana Yesus reh ku doni enda e me guna jadi terang, guna jadi terang, adi bahasa Arabna an-nur ia. Guna jadi terang, guna mabai manusia enda itadingkenna kegelapan e, kegelapan pikiran, kegelapan kiniteken, ibabana ku dalan si ituduhken Tuhan Yesus, segelah terang perukuren manusia. Segelah terang, adi enggo terang perukuren manusia, idatkenna me kedamen, idatkenna me ketenangen. Adi manusia terkungkung denga i bas tabanen kegelapan dosa, uga pe manusia la pernah iadatken ketenangen. Mbiar rasa lalap, mbiar i bas katawari pe. Tapi Tuhan Yesus reh ku doni enda labo menghukum kita, labo menghakimi kita, tapi kerehenNa e me guna mbabai kita ku bas terang si cidahkenNa, guna nyelamatken kita, guna mereken pergegeh man banta bahwa kegeluhenta i bas doni enda tetap Dibata si ngkelenisa. E makana perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas ayat 21 pe ikatakenna, "Kalak si ndalanken si ngena ate Tuhan, reh me ia ku terang e. I je me teridah maka kai si ibahanna e sue ras si ngena ate Dibata." Kalak si enggo berkomitmen guna nggeluh i bas terang, i je me ia ndalanken bagi si ngena ate Dibata. Kai kin si ngena ate Dibata e? E me kebaikan. Ya. Erbahan kedamen. Erbahan kalak pentar, ras pe la menyesatken. Ya. E me si ngena ate Dibata, e makana kalak si ndalanken si ngena ate Dibata. Adi bas pusuhna lit dame, kepentaren, rusur ia maba kedamen. Ya. E me si erbahan ngena ate Dibata, janah reh me ia ku terang e, janah i je teridah bahwa kai si ibahanna e sue bagi kai si ngena ate Dibata. Tapi adi kalak jahat memang la atena ngena terang e, sebab kalak jahat ia lebih suka hidup dalam kegelapan. Kegelapan pikiran, ya, kegelapan pikiran, kegelapan pusuh, kegelapan hati ras si debanna. Erkiteken kai si ilakukenna e lanai isadarina. Lanai isadarina erkiteken kai si anggap si ilakukenna e, apin pe e jahat i mata Tuhan, iakapna e benar. Erkiteken kai? Erkiteken ia nggeluh denga i bas terang. Jadi adi ersembah man Tuhan, adi Yesus e reh ku doni enda guna nelamatken kita i bas kegelapan dosa, guna mabai kita ku terang si icidahken Tuhan Yesus. Kerehen Yesus ku doni enda sekali nari labo jadi hakim. Tapi kerehenNa ku doni enda e me guna nelamatken kita, guna ngkelini manusia, segelah manusia kembali ke fitrahna, bagi nina temanta, nina tanggata, kembali ku fitrahna, kembali ku dirina, bahwa ia itepa Dibata pada dasarna adalah maba kebaikan. Manusia iciptaken Dibata pada dasarnya adalah membawa kebaikan. Karena apa? Karena Dibata i bas ia nepa manusia, ijadikenNa kerina mehuli. Jadi dasar kegeluhen manusia pada awalna e me mehuli. Tapi erkiteken manusia ikuasai nafsu, ikuasai sura-sura dagingna, e makana kebaikan si lit i bas ia e terkikis. E makana kerehen Tuhan Yesus ku doni enda, e me guna mabai manusia mulihi ka ku fitrahna, mulihi ka ku jati dirina sebagai orang yang diberkati, sebagai orang yang selalu, ya, sebagai makhluk Tuhan si rusur bagi si ngena ate Tuhan, sebagai gambar ciptaan Tuhan si sejati. Terpuji gelar Tuhan, perpulungen si nikelengi Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan Yesus, kerehenNdu ku doni enda kepeken guna nelamatken kami. KerehenNdu ku doni enda, Tuhan, e me mabai kami ku terang si enggo isikapkenNdu man kami. Segelah terang perukuren kami, terang kegeluhen kami, bage pe ngasup kami ngelakuken bagi si ngena ate Tuhan. KerehenNdu ku doni enda, Tuhan, bagi rupa sekalak manusia, Tuhan. Manusia si miskin, manusia si ianggap lemah. Tapi erkiteken keleng ate si nibabaindu e, Tuhan, erkiteken kerehenNdu ku doni enda guna nelamatken kami, e maka igejapken kami, Tuhan, i bas kehadirenNdu i bas doni enda. Tuhu-tuhu megegeh kami, Tuhan, erkiteken Kam Anak Dibata, erkiteken Kam Mesias si kerehenNdu ku doni enda, e me guna engkelini bage pe engkelengi kami. Bujur, Tuhan, i bas kata si enggo ibegiken kami, Tuhan si masu-masu kataNdu e, Tuhan, segelah kataNdu e, Tuhan, banci jadi bahan persikapen nandangi kerina serayan Tuhan i bas ia ngembarken Berita Si Meriah. Enda me, Tuhan, toto dingen pengharapen kami, endesken kami, Tuhan, toto kami enda ku bas tanNdu, erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin.